Tervitus! Mina olen Klaus. Käesoleval aastal toimub Robotexi raames jälle tehnoloogia näitus. Nüüd tutvustan teile 3 eksponaati. Mitmes kodumaises teleseriaalis oleme näinud kahtlaseid esemeid kahjutuks tegevat robotit. Nüüd vaatame, millest on ta ehitatud ja kuidas ta oma ülesandeid täidab. Kas pommirobotil on oma nimi ja milline tema ajalugu? Meie pommirobotitel nimesid ei ole. Me kutsume neid selle margi järgi, millega nad on siis vastavalt, kas siis väike, mis siin õue peal on Aikor ja teine robot on meil Remotek. Nad Eestis toodi 2000 alguses ja algselt oli pommigruppides 1 robot terve Eesti peale. Tänaseks on neid juba igas pommigrupis. Roboti ehitus on kindlasti palju elektroonikat ja metalli, pigem alumiiniumit, rauda seal vähe. Aga juhtimine iseenesest tegelikult on ta suur puldiauto, mis maksab küll natuke rohkem kui see, mida poes müüakse. Ja sõita oskab, ütleme nii, et igaüks. Aga selleks, et temaga opereerida, siis on vaja ikka natuke trenni teha. Pommirobotit kasutatakse just hästi palju nende kahtlaste kottide ja pakkide juures, kus tegemist on pommikahtlusega, mis ei pruugi siis sisaldada lõhkematerjali, aga selleks, et olla kindel ja tagada inimeste turvalisus, kasutatakse selle avamiseks ja käitlemiseks pommirobotit. Kui midagi peaks juhtuma, siis läheb katki masin, mitte inimene. Teada tuntud lugu on see, kui Kaitseministeeriumis toimus rünnak, siis seesama robot oli kasutusel ja nagu ajakirjandus kuulda, kes sai ta ka pihta, et tema kaamera lasti puruks, tänaseks on uus kaamera peal ja töötab jälle. Millised suuremad muudatused võiksid olla robootikas aastaks 2020? See on hea küsimus. Eks need robotid võiksid täpsemaks minna. Nende töö ulatus võiks palju suurem olla, tööiga. Ma mõtlen just, ütleme, kuna robot töötab ju ikkagi elektri ja aku pealt, siis aku mahtuvus ja kõik see võiks suurem olla, et teda saaks kauem ja kauem kasutada. Eriti Eesti kliimas, kus on talvel väga külm. Et ega ma rohkem ei oskagi tahta. Mida huvitavad näitate kõigile huvilistele käesoleva aasta Robotexil? No Robotexil me tulemegi selle sama robotiga, eks me näitame tema tööfunktsioone natuke, sõidame temaga seal ringi, liigutame asju, kasutame seal mõningates olukordades võib-olla. Mingit demo me ei tee, sellepärast, et ma saan aru, et see on ruumis sees, ega me väga palju seal lammutada ei saa. Küll aga natuke tema võimekust, ka mitte väga palju, sest üks hästi oluline on meie enda turvalisus. Kui me kõik näitaksime ära, mis meil on, siis võib juhtuda, et keegi kasutab seda meie vastu. Kui sul kallis vaataja on kodus tavaline 2D printer ning kasutad printimiseks üüratult kallist tinti, siis nüüd näitan sulle natuke moodsamaid lahendusi, kus tinti enam pole vaja ja printimistulemus on lausa 3Ds. Please explain how the 3-dimensional printer works and how it's been built. 3-dimensional printer, it uses a filament of plastic for building an object. It heats the plastic up and extrudes it onto a printing bed. The printing is controlled by the firmware and electronics and use a code called G-code. You can start print by just putting a file on a USB stick and then putting a stick to the printer and then just choose the print file and it automatically prints the whole object. When and where was this technology founded? It was founded in 1980s at the Massachusetts Institute of Technology. First it was really clumsy as all new technologies, but nowadays it's really useful. How large objects can be printed in 3D? I think it's maybe half a meter all dimensions, but this printer we cannot print so big objects. Our printer uses 2 different thermoplastics, ABS and PLA. They have some different properties, like having different melting points. And ABS has the higher melting point and it can be used for objects that require some heat resistance. Yeah, this is black PLA material. They come at many different colors, but when printing we basically just put this into like a heater and then it extrudes the molten plastic. Is it possible to print an object with different colors? Yes, it is. I can show you an example right here. It's printed in 2 different colors of PLA.
What areas this printing is necessary? It's really useful in prototyping because you can have an object printed in maybe 2 hours when with other technologies it would take days to have a prototype ready. Kokkupuutel prügikastiga võib inimene saada umbes must 1000 kahjulikku bakterit. Nüüd lähme vaatame, kuidas hoida enda kodu puhtana nii, et ei peaks kodutehnikat või siis näiteks prügikasti katsuma. Mis on iRobot ja millega tuldi esmalt turule? iRobot on suur USA kontsern, mis tegeleb ainult robotite tootmisega. Ja robotid toodetakse siis sõjatööstusele, kosmosesse, laste mänguasjadesse, kuhu iganes. Üks nende suund on ka kodurobotid, kus siis toodetakse robot-tolmuimejaid ja robotpesureid. Aga kui keeruline on ühe tolmuimemisroboti ehitus ja millest see koosneb? 400 seeria ehk siis esialgne versioon robot-tolmuimejast oli väga keeruline, kuid praegusel ajal on robotid juba seest nagu legod. Kõik detailid on omad ja kõik on võimalik vahetada. Ja neid roboteid veab ringi 5 erinevat mootorit, mis teevad need robotid eriti vastupidavateks. Mida põnevat näitate või räägite tänavuse aasta Robotexil? Tänavusel Robotexil soovikski näidata siis seda aknapesurobotit, siis sensoriga tooteid, robot-tolmuimejaid, robotpesureid. Kui tudengil on kodus koristamisega raskuseid ja rahalised võimalused otse loomulikult sellist robotit ei võimalda endale osta, siis kuidas oleks võimalik endale robot siiski koju saada? Selleks peab tudeng tulema Robotexile esinema. iRobot paneb välja 2 robot-tolmuimejat ja võitja ei pea enam oma põrandaid koristama. Robotid ja tehnoloogia on kõikjal meie ümber. Järgmises ja ühtlasi ka meie viimases saates vaatame, millises valmidusastmes on Robotexi võistlusrobotid ja millest räägivad meile korraldajad. Nüüd aga roboteid ehitama.